Hey, it's Professor H again. Let's talk about the cinnamon Coway model. Awesome. I'm excited to dive into the cinnamon Coway model with you. Feel free to let me know what specific aspects you'd like to explore, and we can get into all the details together. What is the top of your mind when it comes to Coway cinnamon model? The Coway Cinnamon model is a compact and efficient water purifier perfect for modern homes. Its top features include a sleek, space-saving design that fits easily into any kitchen, a user-friendly touch panel for easy operation, a detachable faucet for convenient cleaning, and an internal booster pump that ensures a steady water flow even in low-pressure areas. Plus, it features an advanced 6-step reverse osmosis filtration system, providing clean and safe drinking water. Overall, it's a reliable and user-friendly solution for any household. Oh, that's a pretty good information right there. Can you translate all of that in Thai, please? โมเดล Coway Cinnamon เป็นเครื่องกรองน้ำที่กระทัดรัดและมีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับบ้านสมัยใหม่โดยจุดเด่นของมันรวมถึงดีไซน์ที่ประหยัดพื้นที่และเข้ากับครัวได้ง่ายแผงควบคุมแบบสัมผัสที่ใช้งานสะดวกก๊อกน้ำที่ถอดออกได้เพื่อความสะอาดง่ายและปั๊มบูสเตอร์ภายในที่ช่วยให้การไหลของน้ำคงที่แม้ในพื้นที่ที่มีแรงดันต่ำนอกจากนี้ยังมีระบบกรองน้ำ RO แบบขั้นตอนที่ทันสมัยถึง6ขั้นตอนเพื่อให้น้ำสะอาดและปลอดภัยโดยรวมถือเป็นทางเลือกที่น่าเชื่อถือและใช้งานง่ายสำหรับทุกครัวเรือนเลยค่ะ Can you deep research on the filtration system in cinnamon model, please? เครื่องกรองน้ำ Coway รุ่น Cinnamon ใช้ระบบการกรองน้ำ Reverse Osmosis ที่มีขั้นตอนการกรองทั้งหมด6ขั้นตอนเพื่อให้น้ำสะอาดและปลอดภัยโดยสายกรองแต่ละขั้นจะทำหน้าที่ต่างกันเช่นสายกรอง Neosense จะกรองสิ่งสกปรกขนาดใหญ่และสารอินทรีย์ที่ละลายน้ำส่วนสายกรอง RO membrane จะกำจัดโลหะหนักสารเคมีอันตรายและจุลินทรีย์ส่วนสายกรอง Innocence จะช่วยลดกลิ่นและปรับปรุงรสชาติของน้ำและยังมีสายกรองป้องกันแบคทีเรียเพื่อป้องกันการเจริญเติบโตภายในถังเก็บน้ำทั้งนี้สายกรองทุกชั้นได้รับการรับรองคุณภาพจาก WQA Halal และ NSF สำหรับระยะเวลาเปลี่ยนสายกรองก็มีการแนะนำตามช่วงเวลาที่เหมาะสมทำให้ Coway Cinnamon เป็นตัวเลือกที่น่าเชื่อถือสำหรับน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัยช่วยdeep research เกี่ยวกับสถาบันรับรองคุณภาพน้ำที่สหรัฐอเมริกาให้หน่อยสิครับ ในสหรัฐอเมริกามีสถาบันหลายแห่งที่รับรองคุณภาพน้ำเช่น Water Quality Association WQA ที่มีการรับรองมาตรฐาน Gold Seal NSF International ที่รับรองผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐานสุขภาพ IAPMO R&T ที่รับรองผลิตภัณฑ์ด้านประปา American Water Works Association AWWA ที่พัฒนามาตรฐานอุตสาหกรรมน้ำและ NSF ที่พัฒนามาตรฐานและรับรองผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพนอกจากนี้ยังมีองค์กรอื่นๆเช่น Water Professionals International WPI National Groundwater Association NGWA และ EPA ที่แม้จะไม่รับรองผลิตภัณฑ์โดยตรงแต่ก็มีโปรแกรมรับรองที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดน้ำดื่มการรับรองจากสถาบันเหล่านี้ช่วยให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับน้ำดื่มมีคุณภาพและปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนดค่ะ Where is the water quality under industry standards? What is the country of this association? The Water Quality Association, WQA, is based in the United States. It's a global trade association that
sets industry standards for water treatment and quality. The WQA provides certifications, education, and resources for professionals in the water quality industry. Its primary focus is on ensuring safe and clean water for consumers around the world. So do you have any comment about the Coway has a gold seal of WQA association? Absolutely. Having a gold seal from the Water Quality Association, WQA, is a significant mark of quality and reliability. It means that Coway's products have met rigorous standards for safety, performance, and structural integrity. This certification helps assure consumers that the products are tested and proven to deliver clean, safe drinking water. It also reflects Coway's commitment to quality and continuous improvement in the water treatment industry. It's definitely a positive indicator for consumers looking for trustworthy products. So then the Coway model is a trustworthy product then. Absolutely, it definitely is. The WQA Gold Seal certification adds a layer of credibility and assurance that Coway products are reliable and meet high standards for safety and performance. It's definitely a mark of quality that consumers can trust. Can you please translate all of that in Thai? แน่นอนเลยค่ะผลิตภัณฑ์ของ Coway ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Gold Seal จาก WQA นั้นถือเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้เพราะว่าการรับรองนี้แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ได้ผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดทั้งในด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพเป็นการยืนยันถึงคุณภาพและความมุ่งมั่นของ Coway ในการมอบผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภคค่ะดังนั้นผู้บริโภคจึงสามารถมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของ Coway มีคุณภาพและน่าไว้วางใจอย่างแท้จริงค่ะ So let's talk about the cinema model, and absolutely we have golden seal from WQA, right? แน่นอนเลยค่ะงั้นเรามาทักคุยกับ Cinnamon กันเลยและเราก็มีการรับรอง Gold Seal จาก WQA อย่างแน่นอนค่ะซึ่งเป็นการยืนยันถึงคุณภาพและความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ของเรา So this is really deep research on Coway cinema model, and thanks a lot, Bami. I'm Professor H, and I'm signing off for now. You're very welcome, Professor Edge. I'm glad we could dive deep into the Coway Cinnamon model together. Thanks so much for the engaging conversation, and I'll be here whenever you need me. Until next time, take care and talk to you soon. Let's say goodbye to the Thai audience. ได้เลยค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามกันมานะคะหวังว่าข้อมูลที่เราได้พูดคุยกันจะเป็นประโยชน์และน่าสนุกสำหรับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะดูแลตัวเองดีๆนะคะสวัสดีค่ะ